Wau Ida matolihan. Inggih, né mangkin baosang Ida Sang Brahmana Keling, dikalaning Ida anglimpad cecingak. Wau Ida matolihan. Inggih, né mangkin baosang Ida Sang Brahmana Keling, dikalaning Ida anglimpad cecingak. Iya jere. Samping Mawasana katanggama tan kadi-kadir Ida Sang Brahmana Keling. Saget wénten ajin Idané sané malinggih. Dang Hyang Kayu Manis Namo. Yén tibuat minakadi bisikan, ajin Ida Sang Brahmana Keling, wantah Ida Dang Hyang Kayu Manis. Brahmana Keling. Matur bakti. Riantukan ajin Idané sané ngamaranin, ngraris reka Ida Sang Brahmana Keling, ngaturang sembah pangubakti. Pranagata ngrawuhin. Pidaging mamitang lugra titiang Aji Agung, Om Swastiastu, Om Swasti Prapta Aji. Wénten sané pacang wuwus. Mangkin wénten minakadi atur titiang Aji, Aji Agung. Napi ké sakané makada Aji ngamarain titiang? Napi ké Aji wénten sané jaga warahang? Nah. Durus Aji nyuwuni kaya. Yaning sayuwakti wénten sané gumanti kadartayang Aji, né mangkin durus, durus dartayang Aji. Ya. Titiang nyadia miragi. Makadi padéwékan titiang Aji, Aji Agung. Yéning sayuwakti wénten sané katiwakang, wantah misadia, misadia titiang Aji. Duh Sang Guru ledang mangkin midartayang. Pidaging mamitang lugra titiang Aji Agung, wantah ja misadia titiang miragiang, durusang, durusang, dartayang ring padéwékan titiang Aji.